Autoridade lokál sira husu ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun no Ministériu Estatál atu hadi'a sistema pagamentu subsídiu dolar 100 ba benefisiáriu sira, tanba la'o neineik liu nune'e halo komunidade tenke forma iha loro manas. Xefe Suku Fatuhada Marcelino Soares hateten sistema pagamentu ne'ebé implementa iha suku sira-ne'e indika fó bokur liu ba ekipa pagamentu husi MSSI, tanba aldeia ida halo pagamentu bele to'o loron rua no tolu. Tanba ne'e xefe suku no aldeia husu ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun no Ministériu Estatál atu aumenta pesoál tékniku pagamentu ninian, tanba ema ida labele halo atendimentu ba aldeia ho xefe família 900 iha loron ida. Tuir loron xefe suku sira mak selu, ho ninia tezoureiru selu. I Ministériu Solidariedade Sosiál, Finansas, Estatál, mai akompaña. Maibé tau tiha osan ne'e ba konta bankária xefe suku ninian. I depois sira mak tuir mai jestaun ona, jere nafatin. Ne'e iha indikasaun katak halo prolonga ninia tempu ne'e, para sira-ne'e perdiam ka osan ida sira for, manán loron ida 40 dólares ne'e, hodi sa'e. Ida-ne'e nia indikasaun ne'e ba ne'e ha'u koñese momoos. La'o neineik ne'e ha'u dehan ida de'it. I depois uza tan buat ida bolu GPS. La halai to'o tiha ne'ebá, ne'ebá mai fila fali, ne'ebá fila fali. Dala ruma halai to'o distritu 13 ne'e halai tiha hotu tiha, i depois mai fila fali, iha ne'e foin selu. Entaun la kleur ne'e iha ne'e. Mas iha ne'e manajementu ne'e, mas ami iha ne'e ami forma tiha ona. Xefe aldeia hotu-hotu ne'e sira tenke koopera malu. Iha meza primeiru, bolu naran. Ida bolu naran, ida fali, xefe aldeia ida be tuur ne'e, nia hodi be fó vistu, ninia ema duni ka lae, nia mak tenke ser identifika. I ninia xefe aldeia ida seluk bolu naran ne'e, apoiu nia para hodi bolu naran. Ida fila fali nia hodi forma ema ba atu tama ba to'o ne'ebá. Ida ne'ebé mak halo, presiza halo reklamasaun, nia dirije ba xefe suku. Ida ne'ebé mak la iha substituisaun ruma. Entaun nia haruka imediatamente ba iha meza ida be pagamentu. Ne'e lais, ami iha ne'e ha'u formadu tiha ona forma hanesan ne'e. Tuir jestaun xefe suku nian hanesan ne'e. Ha'u-nia koñesimentu mínimu hanesan ne'e. Mas iha ne'ebá ne'e ami-nia koñesimentu ida-ne'e tau tiha ba kotuk-kotuk kedas. Sira mesak mak hatene. Ami ne'e hanesan fali bek-teen i kavalu mandadu fali. Ami la'ós kavalu mandadu. Xefe aldeia 30 de Agostu, suku Comoro, António da Costa mós lamenta ho sistema pagamentu subsídiu ne'e, tanba loron dahuluk iha ninia aldeia selu de'it ba xefe família 40, husi xefe família 825. António konsidera pagamentu la'o neineik liu tanba pesoál tékniku ne'ebé mai husi MSSI ema na'in ida de'it. Lembra favór boot ida se bele, ita-boot sira rubah sistema ne'e. Bainhira kuandu ita-boot sira kaer sistema ida-ne'e nafatin, maka ida-ne'e ami bele atende malu to'o fulan rua tolu mós la'o. Tanba saida, tanba horiseik nia dadeer-saan to'o tuku 2, ha'u-nia atendimentu foin mak na'in 20 de'it. To'o horikalan, to'o kala tuku 6, tuku 5 balu, ami konsege hetan to'o 80 KK. Daudaun ne'e pagamentu subsídiu ba loron daruak iha suku Fatuhada, aldeia 01, foin uma-kain 81, no nia totál orsamentu 16.200. Totál xefe família iha suku Fatuhada hamutuk 30.000 resin, ho nia totál orsamentu 787.000 resin. Enkuantu aldeia 30 de Agostu, suku Comoro, ho totál xefe família 825, husi númeru ne'e xefe família 80 resin mak simu ona subsídiu iha loron daruak. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN.